THOUBAL LEISHANGTHEM AWANG LEIKAI de LEIBA yum AMADA PANGTHOKPA LUHONGBAGI THOURAMDA PAKTAKNANA PHIJANG KHALLE HAIBA PAU TABADAGI WAKHALLON MANNABA APUNBA WAMA Manipur gi Thoumee Shing Pao Phaonaduna Wakhal Taminakhre HAINA Wama gi Secretary Publicity and DEVESHOR na THADORAKPA CHEROL AMANA PHONGDORAKLI CHEROL asina hai lamdam masna luhongba amasung lana thauramda sonupumgi mayai khak natana paksana phijang khanbagi chatnabi ama lamdam asida sangsilakpana khunai asigi yelhongai dagi lejarakpa natki oiba thoram ke ada maring marangba kayana nongma nongmagi yosilakpana maram oiraga mapan gi chatnabi na kupsilakpadagi phurup asibu kanjanaba khongthang ama oina wamana paktaknana phijang khanduna Mapalam gi matau tambagi chatnabi asida athingba thamduna khongjang asi sangsilakhibani THOUBAL LEISHANGTHEM gi imung aduna su wama gi khongjang asida saugolakpagi damak wama gi maikede gi thagatpa phongdorakli haina su CHEROL islam khatare